Cukup. Mau besar lagi? Cukup besar. Saya panggil apa? Tolong korek lagi sekali. Jangan. Gigi patah nanti. Bukan gigi kok, gigi apa? Oh, nanti dia korek tepi lagi, oh. Tidak, oh, ini kamu orang sendiri korek, oh. Tepi sini, oh. No problem. Aku on je. Berapa? Yang penting on. Berapa? Yang penting pukul 5 dapat balik. Dapat, oh. Oh, dia mau. Ini hari ketiga mau balik, oh. Mau pakairan nih, semua bak kah? Mati aku teh. 7. Mau sendok lagi dah, aja lagi dah. Dolah pakairan. Pakairan dia berat pasar, berat kereta api, berat green road. Oh iya. Sendok. Ya sekarang saya orang mau link konkret deh dulu. Ini lubang yang sudah disedia. Nah, ada 4 lubang. So sekarang untuk sambung tiang yang sudah buat ini kan, oke, kami orang mau buat link konkret, baru kami akan letak sangkar ayam itu, letak footing. Selepas link konkret lah, ini proses saya orang mau link konkret saja. Ke sana kami orang sudah standby semen. Nah, sini ada 2 orang untuk sediakan lubang untuk masukkan papan ini. Kita gunakan papan ini untuk menjimatkan material supaya tidak semen berlebihan. Masih ada 10 lubang lagi ke sana.